N kre kunprimenta nhos tudu pa oráriu ki nu ta inkontra. Antis di N kumesa es pikenu vídiu li, N kre fla tudu kabuverdianus i ginensis pa nu dexa kel pesoa pa la, kel menti instável ô maravilhadu kuzê ku N bai la ô kuzê la pa la. Entri Giné i Kabu Verdi izisti un lasu di más di 100 anus di amizadi. Purtantu, é ka un pesoa ki sen ponu li pa li pa la, ta puxa, ta stika pa li pa la, nau. I N kre kumesa oji nha vídiu la di Tarrafal, la di sidadi di Tarrafal, pa N fla sor prizidenti di Kâmara di Tarrafal diretamenti, Maika, nha amigu, Ma asi ki ta aji, si ki debe aji un sirvidor públiku. Foi bunitu rikunhese Bonberus di Tarrafal na apoiu ki da munisípiu di Praia dia 31 di maiu i 1 di junhu na konbati a inséndiu na Ponta Belén. N ta dixi un bokadinhu más pa baxu N ta bai na sidadi du Planaltu. La na sidadi di Assomada, pa N fla Armindo Freitas, é si ki sirvidor públiku debe konporta i aji, rikunhisendu i kolokandu diretamenti na kuadru os voluntárius des munisípiu li. N ta ben kuzinha más pa li, N ta fla sinhor Primeru-Ministru Ulisses Correia e Silva, é si ki sirvidor públiku debe aji, sinhor Primeru-Ministru, rispondendu na óra a situason i kalma ánimus di rabidantis na Ponta Belén. So ki N fika un bokadinhu tristi tanbe, populason di Ponta Belén sabe ma sta tristi tanbe, purki es obi ta fladu so rabidanti ki sta ta dadu kel, ki sta djudadu a ritoma ses atividadi di trabadju. Mas ka nu skese tanbe, Senhor Prizidenti di Kâmara di Praia i Senhor Primeru-Ministru, ma Ten pesoas na Ponta Belén ki ses rezidénsia fika danifikadu ku es inséndiu li, ki até oji sta pernoita na kaza di algen pamodi es perde tudu i en spesial es perde ses maior rikéza ki es tinha, ki é ses própi lar. Ten pesoas na Ponta Belén ki sta deriva, ki kema ses rezidénsia, kema na totalidadi. Nton axu ki Kâmara y Guvérnu tanbê debe djobe na pesoas, na moradoris di Ponta Belén ki fika prejudikadu, pur favor. Agó nu bai a Kâmara Munisipal da Praia. Axu ki não vale a pena fla Kâmara Munisipal da Praia sobri kel dixida di Ponta Belén la. Ala ka lugar apropriadu pa faze venda. Ala e ten ala e ten más di 3 dékada ta uzadu la komu lugar di venda, ma e ka é. Nu pensa ku kabésa. Mo ki nu ta panha un dixida, nu ta fitxa, ah, ta fika sima un, un arka, sima un kau ki ta kriadu animal, ah, pa nu fla ma li é lugar di negósiu, lugar di faze biznis. Nau. Ker dizer, nu ser sériu, la ka ten kondisons. La dja mostra ma é prigu. La dja mostra ma ka ten kondisons nen pa faze un konbati a inséndiu. Inséndiu kumesa la. Nhos odja undi ki inséndiu bai. La ka ten kondisons. N ta apela Kâmara Munisipal da Praia a djobe lugar, a kria kondisons, pamodi la ka ten, la ka ten ki ba konpu pa venda otra vez. La ten ki a fika un lugar di subida i dixida di platô. Purki la é un lugar di emerjénsia. Imajina, kel lugar la ka ta da pa faze kel tipu di negósiu la. I nhos sabe-l más di ki mi. É uma pena ba invisti milharis di kontu gósi li na un lugar di kel-la pa torna pa pode torna volta a ta ser un lugar di negósiu, pa torna faze inpaktu na pesoas, na sirkulason di pesoas la. Nhos sabe-l ma N ka sta konta mintira. N ka konta rabidanti nau. Mi nha mai é rabidanti. N ta fika tristi ora ki N odja un lugar di kel-la ki dja mostra dia 31 di maiu ku 1 di junhu ma e ka ten ninhun kondisons di ser un lugar di negósiu. Un merkadu di Ponta Belén. Na undi ki é merkadu? Gentis, nu ser sériu, gentis di Ponta Belén. Ten un kuza, si ten lugar na praia ki ka ten ki riklama, ku é Ponta Belén. Ponta Belén éra pa ka riklamaba di nada, Ponta Belén é pa tinha tudu kuza, nus trinki sima ta fladu. Gentis, otoridadis, Kâmara Munisipal, Guvérnu di Kabu Verdi, Ponta Belén ten dos rua. Ponta Belén tinda ten prubléma. di di muntis kuzas, ami kel-li N ka sta intende nhos. Ponta Belén ten dos rua, inda Ponta Belén sta meste. Bu ta txiga frenti di ministériu ki ten na Ponta Belén, pesoas ka ten rekolha di lixu na óra, e pesoas ta bai di tudu kau ta bota lixu, e e e Loja xinês ta bota lixu la e pesoas di di la. Na, modi? Nu da Ponta Belén un dignidadi. Ka nu skese ma Ponta Belén foi un lugar na undi ki mora u pai da nasionalidadi kabuverdianas i kabuverdianus, Amilcar Lopes Cabral, mora na Ponta Belén. E mora na Ponta Belén pa munti anu na Ponta Belén. Sa intende? Mo ku ta pega zona ki mora omi mas istóriku da nason kabuverdiana pa bu ka tra-l un minimu di rispetu. Ponta Belén ten dos rua sta ku prublema. Nton Bela Vista é modi? Txada San Antóniu, meiu di txada, Ponta d'Água, Safende, Txadinha, Txada meiu, frenti tras. Kel é. Nton Praia nton sta perdidu. Nu ten ki ta kontenti. Nu da Ponta Belén un tratamentu ki el merese. Un zona, un lugar ku dos rua. Modi? Ponta Belén ka merese. Nu djobe moradoris di Ponta Belén ki fika prejudikadu nes inséndiu li, pur favor. N ta ba más un kuzinha pa baxu, N ta dixi di Platon, N ta bai ti fazenda la sin-sin, na bazi di bonberu, na bazi di bonberus munisipais, da, da, munisipal di Praia, mas na se todo os voluntários des inkorporason. Gentis, é lamentável, é lamentável bonberus ku más di 3 anu ku vínkulo a bonberus, voluntárius ku más di 3 anus ku vínkulo ti inda é ka kuadru. Artigu 75 di Kâmara Munisipal aprovadu pa Ulisses Correia Silva na altura y se bankada ta fla bonberus ku 3 anus di vínkulo Voluntárius 3 anus di vínkulo a bonberu ten ki ser kuadru diretu. Pamodi ki inda voluntárius di Praia ka ba kuadru? Bonberus voluntárius munisipais da Praia, nhos obi dretu kuzê ki N sta fla nhos. Dja é ora di nhos ten un konversa diretu ku senhor kumandanti en relason Relatóriu, Mo ki sta fazedu? Será ki nhos ta ser, será ki nhos tene bon intermediáriu pa informa nhos nesesidadi? Gentis, dia 31 di maiu ku 1 di junhu fika klaru ma bonberus di Praia ka sta en kondisons di nada. Ku un karu ta leba 3 tonelada di agu pa faze konbati a inséndiu. É prisizu rikori a apoiu di otrus. Bonberus utru munisípiu, pamodi bonberus na undi ki ten sentru pulítiku kabuverdianu, na undi ta disididu futuru di Kabu Verdi, ki é sidadi da Praia, ka ten kondisons di ten bonberu. Nu ka ten ninhun pontu, nu ka ten pontus na lugaris di sentru. Ki é pa nu faze reabastesimentu di bonberu na kazu di konbati a inséndiu. Nhos imajina un sidadi ki nes mumentu li sta alberga más di 150 mil abitanti, ku un bonberu ka ten nen 40 pesoas na ativu, ka ten 40 bonberus na praia, pa 150 mil abitanti. Axu ki nu ten ki ta kria alguns pontu di bazi di bonberu. Nu ka meste ten bazi igual a kel di fazenda na otus zonas, nau. Nu ta djobe pontu stratéjiku na otus zonas, nu ta kria un sirvisu di intervenson rápidu di korpu di bonberu. Pur izénplu, dja ten inséndiu na Txada, bonberu nton si ba faze si ba faze konbati inséndiu na Txada, el ten ki torna ba reabastese la fazenda? Nau, nu ten ki ten un lugar pértu pa el ta abastese. Nu ten ki ten un lugar fóra di bazi Ki bonberu ta abastese pamodi bonberu afinal di kontas é es é uniku ki nu ten pa nu konta ku el na kualker tipu di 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 situason na país. En relason a bonberu mas un ves nu da bonberu un bokadinhu mas di valor senhor prizidenti di kamara nhu nhu faze algun kuza pa bonberu la pamodi é un é un profison ingratu. Nhu sta imajina ora ki txomadu bonberu pa un sinistru Ó ke bai ta inkontra se pai, se mai, se irmon, se midjor amigu, se kunpadri, se kumadri, tiu, tia, subrinhu. Konplikadu, un profison ingratu. Nu da bonberu un bokadinhu más atenson ke pa es pode ten tanbe briu di trabadja. É un profison ingratu. I bonberu di di voluntárius di praia, situason ki es ta pasa la, N ta atxa ma es meste akunpanhamentu psikulójiku. Imajina, bu ta fika na spetativa, na speransa, kuandu ki nu ta ser kuadru, kuandu ki nu ta da nos, nos real valor, nos devidu respetu. Já é ora. di Bonberus di Praia toma otu mididas. Bonbe, voluntárius di, di munisípiu da Praia, nhos obi kuzê ki N sta fla nhos. Nhos finka pé, nhos faze eku. Ka nhos djobe ningen pa rostu. N prende un kuza ku un amigu di meu, un primu, un kunpadri, un di kes nha midjór amigu. El fla, Nha kunpadri, dja fla nho un kuza? Ningen ka ta reza pa nho más di ki nho. Bonberu, nton, ningen ka pode luta pa nhos direitu más di ki nhos. Nhos faze eku. I N ta spera ma antis 5 di julhu ma kes voluntáriu la ta ser enkuadradu na kuadru difinitivu di Korpu di Bonberus da Praia. Pur favor. Ou seja, pa 5 di julhu ba ser rei di bon. Em komemorason a 51 anu di independênsia, nos bonberu ser kuadru. N ta spera ma nha mensajen ta ser ovidu i ma ta txiga ti undi ki di direitu. Un abrasu, nu sta djuntu, Voz Independenti, ti prósimu vídiu.